Mersi ou fidel o randevou pou linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam seki finn dominn laktialite sa mardi la. De mezir pou alez fardo bann konsomater fas a bann pri ki pe monte. Dabor, gouvernman finn tir TVA lor sertin prodwi de baz ek biento pou met dibout Price Stabilisation Fund. Nou pou fer lepwin dan sa zournal la. FCC ek lapolis finn fer enn seri perkizision azordi gramatin pou demantel bann rezo kriminel. Finn aret kat sispe ki finn inkilpe pou blansiman kas dan lakour Moka. Zwe CJSOI dan Sesel, nou bann reprezantan finn gagn enn meday lor azordi dan judo. Ek dan foutbol, bann mwins ki 17 an, Baby Club M finn bat Como 1-0 ek zot finn kalifie pou demi-final. Ek laba deor dan Zenèv, bann reprezantan 180 pei ape zwenn pou esey finaliz enn lakor istorik lor polision plastik. Madam, misie, bonswar. Financial Crimes Commission ek lapolis finn fer plizier perkizision azordi gramatin. Lobzektif se demantel bann rezo kriminel, finn sezi bann loto, bann gro motosiklet ek enn speedboat, finn aret kat sispe dan sa kes la. Plis detay avek Dasa Palasomi. Lakour Financial Crimes Commission dan Redwi finn transforme an showroom otomobil azordi. Loto vintage, Porsche, BMW, gro motosiklet, tou sa bann sezi la finn fer pandan bann perkizision similtane ki finn fer boner zordi gramatin dan Moka, Saint-Pierre, Plaisance, Beau-Bassin, Saint-Julien Village ek Au Morne. Kat sispe finn arete pou soupson trafik de drog ek blansiman darzan. Kovilen Sangaren Pile Merde, enn Ford Raptor estime a 2,7 milion roupi ek 1,4 milion roupi an likid finn retrouve dan so domisil dan Saint-Julien d'Hotman. Jean-Dominique Jason Palmer, abitan Beau-Bassin, kot li inn sezi set veikil dan enn valer ki depas 5 milion roupi. Steven Moutukarpen, ki res Saint-Pierre, 11 loto, trwa motosiklet ek 700 000 roupi an likid, swa enn total plis ki 11 milion roupi finn sezi, epwi Kaviraj Luximon, enn bato plezans, 600 000 roupi ki finn sezi Au Morne. Apre zot interogatwar an prezans de zot bann avoka, bann sispe la finn pas lakour Moka zordi apremidi. Finn retenir enn sarz provizwar blansiman darzan kont zot. Finn osi sezi kanabis dan lakaz enn lot sispe ki abit Camp Levier. ADSU finn pran an sarz sa parti lanket la. Parmi sa kat dimoun ki finn arete la, sertin zot bien koni de bann servis lapolis. Steven Moutukarpen, 34 an, azan sekirite ou bouncer, li soupsone det enn profesionel dan blansiman darzan. An 2014, ti ena enn fiziyad dan Petit Verger dan enn regleman de kont ant bann bouncer. Li ti lasib de sa latak la, akot so kouzin finn desede. Tou sa loperasion demantelman la, li dan kad enn inisiativ National Coordination Committee ki regroup FCC, DPP, lapolis, MRA, FIU ek bann lezot linstans. Mo ti ape dir ou li dan tit, fas a ogmantasion dan pri bann prodwi konsomasion, bann lotorite ape miz lor de mezir. Dabor, eliminasion TVA lor sertin prodwi de baz ki deza an viger ek biento pou met dibout Price Stabilisation Fund. Toulede mezir pou esey alez fardo bann menaz, selman avek bann deviz ki fliktie fas a nou roupi, sa fon la pou bizin mintenir lekilib. Bann lezot explikasion avek David Kratchkumar. Depi preske de mwa, dan sa ipermarse dan Bagatelle la, sipresion TVA lor sertin bann prodwi li bien aplike. Li ti aproximativman a 38,65, mintnan li a 34,85, ok. Ek mem enn zoli pri, parski sa pri la, ena dimoun mintnan kapav pran li plis. Ok, nou remarke, nou lavant inn double. Le pri ki sa inn vini, ou pou gete 86, 95, ok, li ti aproximativman lor 100, 145 roupi. Nou remarke ki de lanons de 0 % VAT, reyon la vid pli vit, ok. Nou stokaz, nou pe bizin pas komann de fwa, trwa fwa par semenn. Nou lavant inn double de 20 a 50 %. Me eski sa mezir la finn reelman soulaz nou portmone? lavi de bann konsomater res partaze. Mwa, Curepipe, mo frekant le marse de Curepipe, lafwar de Curepipe. E pomdamour, zordi, li 20 roupi. Me kan nou get enn bwat tomat lor rezion, li 35 roupi, li 53 roupi. Pa vo lapenn kan nou get enn bwat zariko, li 50 roupi, enn liv zariko, li 20 roupi, 25 roupi azordi. Li pa vo lapenn. Par exanp, ou ti kapav sit kelke prodwi ki ou ti a swete ki anlev lavat? Tou, lor tou. Alor, kouma nou fer fas a ogmantasion de bann pri? Lantre an ze biento Price Stabilization Fund pou kapav sanz sa. Sa mekanism la, li destine a prezerv pouvwar dasa de lapopilasion. La Consumers Eye Association a été toujours pour un ciblage. Alors, je pense que le fait qu'on a pensé aux produits au bas de l'échelle, ça va aider les consommateurs qui sont pauvres, qui sont de la classe moyenne. Enn fon ki dote d'enn lanvlop inisial de 2 miliar roupi pou lexersis fiskal 2025-2026, ki pou atenn o total 10 miliar roupi. Me fas a fliktiasion inevitab de bann deviz par rapor a roupi morisienn, sa fon la pou bizin relev sa defi la. Dolar ogmante. Alor, dizon, azordi, li 45 roupi apepre, dizon, li vinn 50 roupi. Sa fon la, li, kouma dir, li donn enn sibsid o konsomater, de sort ki, olie ki nou pe pey sa prodwi la 50 roupi, nou pey li 45 roupi. Lerla, li diminie le kou o konsomater. Enn mekanism de soutien ki aple a met an plas dan ladire, dan lespwar pou kontenir bann lefe d'enn inflasion. Dan lot parti laktialite, pou kat premie mwa sa lane la, 13 miner finn abandone par zot paran ouswa zot responsab legal. Letan fer lanket kote lapolis ek sosial, sa bann zanfan la tom sou responsabilite Minister Bienet Lafami lor lord lakour. Se mem prosedir ki finn anklanse apre ki finn dekouver enn ti baba abandone azordi gramatin dan Stanley, Rose-Hill. Enn reportaz Valérie Kali. Pou tigit letan ki li lor later, sa tifi la finn viv enn lexperyans markant. Zordi gramatin, bann dimoun ki tir salte pou minisipalite Beau Bassin Rose Hill finn trouv li dan enn sak diri. Li ti ena ankor so kordon onbilikal. Malgre sa freser la, sa ti baba la ti ena zis enn body lor li. Lapolis Stanley finn amenn li lopital Victoria. Premie intervansion ki nou fer, se nou vinn zwenn bebe la. Swin medikal, se premie kiksoz ki li bizin gagne. Ek par laswit, lefe ke se enn ka, enn bebe abandone, la CDU a ete informe, brigad de miner osi. Plase dan Special Care Baby Unit, sa nourison la, ki pez 2,3 kilo, finn pran an sarz par pediat. So bann sign vital stab, li pe bwar normalman. Li pou res dan lopital ki kalifie kouma enn place of safety dapre lalwa. An paralel, lapolis finn demar enn lanket. Pe kolekte bann linformasion opre vwazinaz ek dan bann sant sante dan larezion pou retras so mama. Sa ka abandon la, se pa premie pou sa lane la, finn ena 13 depi zanvie ziska avril, 296 pou sink dernie lane. Pou bann zanfan ki abandone dan lopital, medical social worker letablisman ena responsabilite ouver enn lanket sosial pou esey retras paran biolozik. Nou poz boukou kestion lor family background, nou fer enn bon assessment. Lerla nou demande kifer pa pe pran, ki rezon. Lerla par laswit, ou trouve ena bann rezon ekonomik, ena, parfwa ena bann problem sosial, ke paran pa kapav pran sarz bann zanfan. Lerla nou refer ka CDU. Si konklizion lanket sosial li permet, zanfan la pou retourn dan so fwaye familial. Oka kontrer, pou loz enn plint pou abandon dan lapolis ek Family Protection Service pou pran le rele. Nou ena bann ka kot nou finn retir lanfan de lopital, nou finn met o shelter, nou donn paran biolozik letan pou li ranz so lanvironnman korek. Nou pas le paran avek psikolog, tousa, nou fer bann rapor ki bizin. Biensir, kouma ou kone, kan nou met enn zanfan dan shelter, ena enn lord lakour ki nou apel le Emergency Protection Order. Se deza enn dosie lakour. CDO pou fer rapor, lezofisie di probation fer rapor. Si bizin rapor sikolog de lanfan, si zanfan la gran, pou enn rapor sikolog devan le mazistra. Le mazistra pou pran desizion final si zanfan la li pou retourn kot so paran biolozik. Sa bann dernie lane la, bien boukou zanfan finn res dan lopital. 181 zour pou dernie an dat dan lopital Victoria. Se pou sa ki pe anons enn nouvo protokol. Finn gagn enn konversasion lasemenn dernier avek le minis de la Sante, lonorab Anil Bachoo. Nou ena enn reynion lasemenn prosenn pou get enn ti kou lamars a swiv, protokol ki bizin met an plas pou fer swivi sa bann zanfan la e met zot dan bann plas sekirizan ot ki lopital. An atandan, se enn personel dedie ki pe vey lor bienet sa inkoni de Stanley. Nou koz asterla lor parkour adopsion ki pa touzour fasil, mem pou bann fami dakey. Jérôme Castellin akey enn tifi depi 4 an, me mem dan so ka, bann prosedir adopsion ranpli avek difikilte. Li ape revinn lor bann sanzman ki li oule trouve. Anou ekout li, enn antretien ki finn realize par Yassine Den Mahmoud. Jérôme, bonjour. Bonjour Yassine. Donc, vous êtes foster family. Pourquoi avez-vous choisi d'être foster family ? Alors, au départ, ce que mon épouse et moi, on voulait, c'est fonder une famille, on voulait avoir un enfant, et puis c'est avéré que c'était impossible. Donc, ce qu'on a fait au début, c'est qu'on s'est tourné vers l'adoption. Mais comme je pense beaucoup de gens qui veulent adopter à Maurice, on s'est rendu compte que c'était très compliqué. C'est un grand parcours du combattant, et il y a très peu d'informations disponibles. Et on a été mis devant des situations très limites, pour ne pas dire illégales. Donc on a voulu faire les choses correctement. Et au lieu de se lancer dans une mauvaise chose, dans de mauvaises procédures qui auraient pu donner lieu à des abus, on s'est tourné vers le foster care. Et c'est comme ça qu'on est devenu famille d'accueil. On s'est adressé au foster care programme. Ok. Et vous, la prochaine étape, qu'est-ce que vous auriez souhaité faire ? Alors, au fait, nous sommes famille d'accueil depuis 4 ans. Ça fait 4 ans maintenant qu'on a une petite fille qui habite avec nous, qu'on élève, qui fait partie de la famille. Et évidemment, en 4 ans, ben, elle fait partie de la famille maintenant. Et c'est une évidence pour nous que ce qu'on veut maintenant, c'est pouvoir l'adopter. Mais comme je vous l'ai dit, l'adoption, c'est très difficile pour l'instant à Maurice. Et même dans le cas de familles d'accueil comme nous, qui accueillons un enfant depuis longtemps, les démarches restent compliquées. Il n'y a pas d'accueil, enfin, il n'y a pas d'accompagnement. Il n'y a pas de lien entre les procédures d'adoption et le fostering actuellement. Donc, nous, on n'a pas d'accompagnement pour aller plus loin dans cette démarche. Quelle structure est-ce qu'il faudrait avoir et quelle loi est-ce qu'il faudrait avoir pour vous accompagner dans les démarches ? Alors, on pense, enfin, ce qui manque à Maurice, à mon avis, c'est une autorité centrale qui serait chargée de superviser tout ce qui a trait à la prise en charge familiale. Et quand je dis prise en charge familiale, c'est autant l'adoption, donc une prise en charge permanente, que le fostering, qui est un accueil temporaire, qui est un programme temporaire à la base, c'est sa définition même. Il faudrait une autorité qui ait le pouvoir d'agir, qui soit transparente, qui soit compétente et qui puisse donner des informations aux gens intéressés, qui puisse les guider, les accompagner pour être sûr qu'il n'y a pas d'abus aucune part. Cette autorité devrait aussi idéalement pouvoir mettre à la disposition de tous ceux qui sont intéressés justement une base de données, une liste des enfants adoptables, parce que pour l'instant cela n'existe pas, et c'est ce qui pourrait justement donner lieu à des abus de la part de personnes mal intentionnées. La question d'avoir une autorité, c'est demandé par la Convention de La Haye, justement sur l'adoption, que Maurice a ratifiée, mais que pour l'instant n'a pas encore appliqué correctement. Et enfin, une deuxième chose, je pense qu'il faudrait avoir peut-être des dispositions pour les familles d'accueil de long terme pour faciliter l'adoption. Dan mwins ki 8 semenn, AGOA, African Growth and Opportunity Act, pou expire. Kongre amerikin pou bizin biento pronons li lor renouvelman ou pa sa lalwa la. Dan sa nouvo dinamik la, anbasader Lamerik dan Moris dir ki administrasion Trump ape met laksan lor otonomizasion bann pei kouma Moris, ek odela AGOA, bann relasion komersial ant nou de pei pou kontign devlope. Nou fer lepwin avek Abdel Boulaki. Azordi, anviron 12% exportasion morisienn destine a marse amerikin, swa anviron 11 miliar roupi. Si zame lagoua li pa renouvle, sa kapav inpakte seriezman bann antrepriz morisienn. Si lagoua pa renouvle le 30 septanm, setadir le 1er oktob de set ane-si, kan nou bann prodwi pou rant Ozetazini, nou pou ena enn drwa de dwann ki pou ant 18 a 32%, anplis du reciprocal tariff de 15%, ki fer enorm. Si mo pran li enn prodwi ki deza takse, ki pou takse a 32%, li pou ena 32 plis 15, ki fer ou 47%. Kouma nou pou kapav ratrap le 47% ki frape sur le prix direkteman? Kontakte par la MBC se 5 out, lanbasader Lamerik dan Port Louis, Henry Jardine, finn dir nou ki depi so kreasion, lagoua finn et konsi kouma enn program tanporer de preferans komersial an koordinasion avek Moris ek bann lezot nasion partisipant. Ladesizion pou anvizaz enn nouvel prolongasion, li relev dezorme di Kongre amerikin. Ek li dir ki odela de lagoua, bann relasion ekonomik ek komersial ant Lamerik ek Moris pou kontigne prospere ek pou devlope de miltip fason. An partikilie, selon li, ladministrasion Trump pe met laksan lor otonomizasion bann pei kouma Moris par le bie di komers ek de linvestisman prive. Di kote de la MEXA, ena enn santiman optimis. Lasosiasion pe esper enn denouman favorab dan se dosie krisial pou lekonomi morisienn. Moris ti zwe enn rol de leadership pou ki lagoua vinn enn lalwa ant 1995 e 2000. E tou lemonn rekonet le rol katalis de Moris a set epok. Nou res ke 8 semenn pou AGOA expire e mo krwar dan lakapasite de la negosiasion, la diplomasi morisienn, pou galvaniz tou le pei afrikin, pou ki nou gagn renouvelman de lagoua zis atan. Tou bann regar pe tourne ver la Maison Blanche a lapros de leseans ki vinn fixe a fin septam 2025. Direksion asterla Sesel kot bann Zwe CJSOI pe deroule dan atletism azordi. Nou paratlet Alexia Arengui finn gagn meday lor an so an longer. Moris finn osi briye dan judo avek meday lor pou Kyliana Joseph. Ek football bann mwins ki 17 an, Baby Club M finn kalifie pou demi-final. Li finn bat Comores 1-0. Deor dan Zenèv, bann reprezantan plizier pei ape zwenn pou esey finaliz enn lakor istorik lor polision plastik, enn form polision ki afekte sak ekosistem ek sak dimoun dan lemond. Si napa resi isi enn lakor internasional, bann dese plastik kapav ogmante par trwa fwa ziska 2060. Farah Konay. Zordi dan Zenèv, an Swis, ena ouvertir enn some l'ONU lor rediksion polision plastik. Sa rasanbleman la, li bien inportan, parski se pa premie fwa ki enn gran nonb pei dan lemond pe sey tom dakor lor sa size la. Enn gro dezakor lor lobzektif sa trete ki konsern rediksion prodiksion plastik e ki bann pwisan pei prodikter petrol pa pe aksepte, parski laplipar plastik fabrike avek bann konbistib fosil. An desam dernie, dan Busan, an Kore di Sid, dan presedan some, bann diskour pa finn al pli lwin an rezon dezakor de bann pei prodikter petrol. Polision plastik, li reprezant enn de bann defi anvironnmantal ki bien irzan pou regle. Sak lane, plizier milion tonn plastik fini dan bann losean, seki met an danze lafonn marinn ek bann ekosistem. Selon l'ONU, sak lane, ant 19 ek 23 milion tonn dese plastik deverse dan bann ekosistem akwatik. Sa sif la pou kapav ogmante par 50% disi 2040 si pa fer nanye. A note osi ki nou planet prodwir 460 milion tonn plastik sak lane ek lamwatie ladan servi enn sel fwa, ek mwins ki 10% dese depi sa bann plastik la resikle. Anou get asterla bann nouvel letan, sitiasion zeneral, pena okenn avi for toul anviger lor Moris. Enn ase for antisiklonn dan sidwes Maskaregn pe okazionn enn letan divan ek fre lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver azordi aswar ek dime gramatin. Kapav osi ena enn ti lapli, dime tanto letan pou korek. Otmer pou move avek bann laoul 3 met. Fode pa ki bann peser, bann plezansie ek piblik al lamer ek osi dan lagon lesid ek lest. Mare ot 22h47 ek dime midi 26, mare bas 17h28 ek dime 5h42. Soley pou leve dime gramatin 6h37. Otan pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC.